Paagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. Gusto ipasabot ha aton an Dios na an katalwasan tikang ha impyerno, diri naton kinapuyan, diri naton trinabahoan, diri tikang ha aton buhat. Gintrabaho ito han Dios pinaagi kan Jesucristo, namatay Jesucristo ha krus, ngan tungod han aton pagtuo. Para ano? Para waray maipanhambog an kada usa. Okay? So, karuyag sidngon, an katalwasan, an pagdayaw, an dungog dida han katalwasan, ihatag naton ha Ginoo kan Jesucristo. Kay waray kita amot. An katalwasan, regalo hiya han Dios ha aton. Okay? Kun waray maluoy ha aton an Dios, kun waray paghigugma ha aton an Dios, waray kita katalwasan. Tanan kita tikadto na impyerno, kay tungod man gud an bayad han sala, kamatayon. Okay? So yana, tungod han paghigugma ha aton han Dios, iya kita gintagaan hin katalwasan, iya iginpadara hi Jesucristo para han aton katalwasan, para ano? Para makalikay kita impyerno, at the same time, makaupod naton an Dios ha waray katapusan. Dinhi ha tuna, dinhi ha babaw han tuna, kasangkayan, temporaryo la kita dinhi. Sanglit ayaw pagsobraha paghigugmaa an kalibutan, kay maabot an adlaw, babayaan mo gihapon ini hiya. An tagaan mo hin importansya, an imo dayon nga kinabuhi. Okay? Natuod ako, kasangkayan, ini nga takna, diri ini hiya aksidente. Ginplano ini han Dios, makabati kamo hin pulong yana nga aga. Para ano, umabot ngani an imo kamatayon, maaram ka na han pamaagi han katalwasan. Siring pa ngani han akon sangkay, bisan ikaw an pinakariko nga tawo dinhi ha kalibutan, an kinabuhi nga waray katapusan, diri mo kaya paliton. Okay? So, amo ito, kasangkayan, ginpapahinumdom ha aton han Dios na kita dinhi, temporaryo la kita dinhi. Okay? Kinahanglan naton, kun kita nag-aandam kita, may tiabot nga bagyo, nag-aandam kita, ha amo man gihap nga pamaagi, gusto han Dios makaandam gihapon kita. Kilal-on naton an Dios pinaagi han pagbasa han pulong han Dios, pag-aram ha iya. Okay? So, ini nga takna amo ini pagpahinumdom ha aton han Dios na an katalwasan, libre nga iginhatag han Dios pinaagi kan Jesucristo. Waray na tikang ha aton buhat, okay? It aton na la himuon, karauton naton hi Jesucristo bilang Ginoo ngan Dios ha aton kinabuhi. Kinahanglan naton yana nga takna balyuan an aton panhunahuna. Na ibahon mo na it im panhunahuna yana nga kinahanglan ada it imo hunahuna, waray ka ngani relasyon ha Ginoo, diri mo ngani karauton Ginoo or manunubos ha imo kinabuhi, Jesucristo, tikadto ka impyerno. Okay? So, kinahanglan mo yana tumuo, tumapod ka kan Jesucristo. Balyuan mo na hunahuna, kinahanglan maghatag ka yana ha iya hin relasyon. Okay? Hin oras para han aton Ginoo. Kon may-ada man kamo Biblia ha iyo, gin-aaghat ko kamo nga magbasa kamo hin Biblia. Okay? Ngan tungod didi, siring didi ha Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 8, 9. Siring, 7, 8. Siring ngadi, sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, "Kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada sugo ha aton an Dios. Kon mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, ayaw naton patig-aha an aton kasingkasing. Amo ini nga adlaw, kasangkayan, gintatawag kita han Dios, na talikdan na naton an aton mga sayop nga gawi, mag-atubang na kita ha Dios, karauton naton hi Jesucristo. Ayaw naton ikadi hunahuna na an Dios nasisina ha imo, may kapungot ha imo an Dios, waray na hiya paghigugma ha imo. Kasangkayan, nagsusumat an pulong han Dios, may-ada la gihap hiya paghigugma ha imo. Gintagaan la gihapon kita hin chance han Dios na makaupod naton hiya han dayon naton nga kinabuhi ha pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. So, amo ini nga takna, gintatawag kita han Dios yana. So, nag-aaro an Dios, nagsusugo ha aton an Dios, ayaw na naton patig-aha an aton kasingkasing. Okay? Kasi pag pinatig-a naton aton kasingkasing, kita la gihapon it magbabasol ha katapusan. Ngan last nga bersikulo, nasiring didi ha Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 28. Siring an nagyayakan ngadi an aton Ginoo nga Jesucristo. Siring an aton Ginoo, "Daop ha akon, kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan, ngan tatagan ko kamo hin kapahuwayan. May-ada sugo an aton Ginoo. Ano an iya sugo? Daop ha iya. Ginpapadaop ha iya kita nga mga tawo. Diri na naton kinahanglan magpaharayo ha Ginoo. An Ginoo diri napaharayo ha aton, kita la it napaharayo. Okay? Hin-o it ginpapadaop ha iya? Kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan. Maaram ako kada usa ha aton didi nagaatubang hin problema. Problema ha pamilya, problema ha asawa, problema ha anak, problema ha trabaho, negosyo, kwarta, kalusugan. Kon ginugul-an ka na, binubug-atan ka na, may-ada sugo an Ginoo. Siring niya, daop la ha iya. Ayaw naton kalimti, hin oras nga may-ada kita mabug-at nga problema, aada an aton Ginoo. Sobra kita niya kahigugmaon. Iya iginhatag an iya kinabuhi para la ha aton. Okay, diri na naton kinahanglan magpaharayo ha Ginoo. Daop kita ha iya. Paubos kita. Admitaron naton nga kita makasasala kita, waray kita abilidad pagtalwas han aton kalugaringon, waray kita kapas, pagpaubos kita, daop kita ha Ginoo. Pagtuo kita, pagtapod kita nga hi Jesucristo, ginpadara han Dios para han aton katalwason. Nagigets po baya? Ngan iya pangako, pag kita dumapa ha iya, siring niya, tatagan ko kamo hin kapahuwayan. Tatagaan kita han aton Ginoo hin kapahuwayan. Kapahuwayan diin, kamurayaw ha hunahuna ngan kasingkasing. Oras nga may-ada ka mabug-at dida han imo kabutngaan, han imo problema, nga mabug-at hin duro it im problema, ginugul-an ka na, makakakarawat ka la gihapon hin kamurayaw. Kasi an problema kasi kasangkayan, an tawo nga diri nadaop ha Ginoo, nga may-ada hiya mabug-at nga problema, an natatabo ha iya, kadam-an ha ira, nahuhulop, nawawarayan paglaom. Ngan sobra kadelikado pag it usa nga tawo nahulop, nawarayan hin paglaom. Siring han Ginoo, kon ginugul-an ka na, binubug-atan ka na, daop la ha iya, makakarawat ka hin kapahuwayan. An kapahuwayan han aton problema, aada la ha Ginoo. Mag-ampo ka, sumati an Ginoo nga, "Lord, may-ada ko problema. Lord, may-ada ko sugad hini nga ginaatubang nga problema. Buligi ako." Di ba? Amo ini an panahon nga gintatawag kita han Ginoo nga dumaop na kita ha iya. Okay? So, ini nga takna, diri ini aksidente, gintatawag na kita han Dios nga dumaop kita kan Jesucristo. Aada la kita makakabiling hin kapahuwayan ha aton Ginoo. Gin-aaghat ko an kada usa na magkatukdaw, mag-ampo kita. Manaton tala naton tuhod. Okay? Ampo kita. Piyong ta naton mata. Kon may-ada ka man dinhi, kon yana nga takna, yana nga panahon, natuo ka nga hi Jesucristo ginpadara han Dios, hiya an Ginoo, hiya an aton Manunubos, ha ada imo kasingkasing, natuo ka, gin-aaghat ko ikaw, alsahon an imo wala nga kamot or tuo nga kamot, ampuan ko ikaw. Ha ngaran han Amay, han Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han morning devotion. Salamat han imo pulong nga nakasabot kami nga ikaw nahigugma ha amon. Tungod han imo paghigugma ha amon, nagkaada kami hin katalwasan. Imo iginpadara an amon Manunubos, an ikaduha nga persona han Dios, an naghimo han langit ngan kalibutan, hi Jesucristo, para kami tubuson ngan magkaada hin katalwasan. Nagaampo ako, O Dios, an mga tawo nga may-ada didi kinasingkasing nga pagtuo ha amon Ginoo, buligi an ira pagtuo nga magtubo, proteksyoni an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nagaampo gihapon ako ha DSWD, mga empleyado han DSWD, ngan kada usa dinhi nga bendisyonan mo an ira pamilya, tagaan mo hin kamurayaw ha ira pamilya, ngan ikaw gihapon maghatag han mga kinahanglan nga pinansyal. Nagaampo ako na magkaada hin maupay nga transaksyon dinhi ha DSWD. Dayawon ka, waray katapusan. Ginaampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, magkalingkod po kita. Siring han pulong han Dios, ha Juan Kapitulo 1, bersikulo 12, "Kon may-ada man kumarawat ngan tumuo ha iya ngaran," siring niya, "gintatagaan niya hin katungod nga tawagon an iya kalugaringon nga anak han Dios." Kon ikaw man sangkay, yana nga takna, may-ada ka kasingkasing, natuo ka kan Jesucristo, ginkarawat mo hiya bilang Ginoo ngan Manunubos, may-ada ka katungod nga tawagon mo an imo kalugaringon nga anak ka han Dios. Asya an tutdo ha aton han pulong han Dios. Karuyag sidngon, nakasulod ka na han pamilya han Dios. Diri ka na kaaway han Dios kay tungod han imo pagtuo kan Jesucristo. Okay? So, amo la po ito, kasangkayan, damo nga salamat, ginaaghat ko liwat kamo nga kung gusto niyo mas makilala pa an aton Ginoo, may-ada kita mga Bible Fellowship. Wednesday, every 6 PM, ha Avenue Hotel. Okay, didto la Marasbaras, unahan la Ace Hospital. Alas 6 every Wednesday. Kung diri kamo available Wednesday, may-ada kita Thursday, 5:45 PM, ha City Hall, gawas la City Hall, may flagpole. Every Thursday po hiya. Okay? And then, may-ada kita yana feedback form. Pwede niyo po ibutang an iyo mga prayer request. Ngan kung gusto niyo magkaada hin Bible, butang la ngadi. Tapos kung ano nimo prayer request, ibutang la ngadi, igsurat la. Kay bubuligan namon kamo, mag-aampuan naton an tiya. Okay? So, kumbaga, mas maupay it imo problema, it imo prayer request, diri la ikaw usa nga nag-aampo. May-ada la iba nga tawo. Nagigets pa ba hiya? So, kung ikaw la yana nga adlaw, kung karawat nimo hi Jesucristo bilang Ginoo ngan Manunubos, pwede mo gihap check-an didi. Okay? So, adi po hiya. Feedback form. Thank you po, ma'am.